Кхин цхьа хӀума алур дара. ХӀа, шилон гирду. Саду? Иза оппозицехь болчарна моьттург бакъ доций, иштта дӀахаийта лаьа дара суна. Оппозицехь болчарна моьттург аьттехьа доций, иштта дӀаала лаьа дара суна. Тхан юьртахь болчарна дохуш ду шуна иштта. ДӀахаийтуш ду шуна, шун моьттург бакъ дац шуна. Иштта ала. А хӀун моьтту царна? А? ХӀун моьтту царна? Царна дукха хӀуманаш моьтту. Массо. Хир дац царна моьттург. Хир дуй тӀаккха? Хир дац те, Дела тӀаккха. Шу массо а сразу дӀада атто хир бац шуна. Цхьацца карош карор ву шуна шу. Цхьаъ хи чохь карор ву, цхьаъ корта боцуш карор ву. Даимна шу лардина гӀаза кхин бой вас бая? Бац. Дера бух. Даимна иш ларбин, иш дабой. Ма бу, гӀаза маре воцийла, цара дика кхобур ду шу. Уьш шун бахана болуш бу. Дера ду. Уьш хӀинца гӀазкхий дӀа ма баххана, цхьацца берш я бовдар бу хьуна, я гӀовш-гӀовшана мотт бетташ, ша-ша диканиг гӀала гӀерташ. ГӀовше бу, эр бу цара. Ой, эр бу, эр бу. Данное время хӀокху хала ларёк ю. Ахмадик ала хӀума ду я? А, это ведда волу пленник вуй, Ахмад. Хьо каравагӀахь, дукха хан ца йисна дуьнен чохь ваха. Вай цхьа вайн ведда? Ведда. Маца? Томар ведда-кх. Делла ведди. Цхьа де дайна, и лоьхуш-м цунна тӀаьхьаваьлла еш, дӀадахана хьо жӀаьла. Марза. Иштта тӀаьхьаваьлла тхойш цунна дуй, ишколе кхаччалц цӀа а вахана. И цӀа кхаьчча со, и цӀахь массо а метта, короче. Ишхойла вара. Цуьнан цӀа Советский Союз ду бах, короче. Ишхойларчаьрга ишхойлар вац шуна, цигахь волчарна ишхойларчарна хӀумма алийталаш бен яра. Цунна, хӀара, цӀа Советский Союз ю-кх. Делла ведда тов. Вадар ву де, вад моца вадар. Цундела керла гора вайтар, ца хир ду-кх. Мел ба, мел ба, вадар хӀинца. Хьан ларвеш вара? А? Ларвеш вацара иза. Вацара? Дела баш ларвеш вацара им. ХӀара кӀант хӀинца бакъ Украинера ву-кх, вуй? Волуш ву-кх, шен цӀоканца. Метта вала, дӀахӀотта веана ву-кх хӀара. Вала, тӀелала вер ву, ца вала, туьйра. Воронежский часть дӀа ву. Буй, Дела. Вовка, скажи, как ты вертолёт сбил? Я вот так на него посмотрел, сказал: «Аллаху Акбар», он упал. Их положение. Да. А как ты лётчика съел? Расскажи. Да с тобой же ели. Чё рассказывать, да? Туман. Вот. Туман, скоро Борзайл. Борзайла съедим, и всё. Борзайл, хьайцал, хьайцал. Ладно. Чу дора вай, шалдуш? Чу гӀо вай. А, чу гӀо вай, да. Шеллуш ду-кх вай. Хьала дохделла, а дойла, айн шеллуш ду-кх вай. Аслан. Жана чу дохуш, дохуй? Бронь ночь, Янсон. Нинж бирни, интересно, сан аюду. Цхьан метта латтий? Цхьан метта латтий, дуй? Бу? Цхьан метта дуй? Тарзан. Эй, шилла хвала, цхьан метта. Короче, и кассета юй. И вот цхьан метта сурт дош запись енца. Ца йила. Цхьан метта ай зудиш. Эсо шайги за, слушай, цхьа куплет я, шло парёны. Город в Англии, я цела, ха? Что такое Грозный? Это камни, плачущие камни под ногами. Город, ты напомнил душе о самом главном, что свобода всё же будет с нами. Город Грозный вечно во мгле. 300 лет ты был в кабале. Знаю точно, солнце взойдёт, свобода к волкам всё же придёт. Волчья стая просто не сдаётся, пока в теле волка сердце бьётся. Даже после смерти его страшнее нету, ведь недаром им пугают деток в России. Даже после смерти его страшнее нету, ведь недаром им пугают деток. Ау! Город Грозный вечно во мгле. 300 лет ты был в кабале. Знаю точно, солнце зайдёт. Свобода к волкам всё же придёт, и к волчицам тоже. Аллаху акбар! Суна шайга хууш яц, нагнаг юкъахь хӀинца. Гилани бохуш. И с криком «Аллах» мы в атаку пойдём, свободу Кавказа в бою обретём. Родная земля нас кормила не зря, встаёт над Кавказом свободы заря. О, о, взлетайте, взлетайте с Кавказа, орлы, сегодня добудем свободу у отцов. И знаем, что наступит черёд, и кто-то из братьев нам скажет: «Вперёд!» И с криком «Аллах» мы в атаку пойдём, свободу Кавказа в бою обретём. Родная земля нас кормила не зря, встаёт над Кавказом свободы заря. О, о, свобода и смерть — наш девиз боевой, защиту свободы мы станем горой. И с криком «Аллах» мы в атаку пойдём, свободу Кавказа в бою обретём. Родная земля нас кормила не зря, встаёт над Кавказом свободы заря. О, о. Иза суна шайга хууш яцара, бехк ма биллалаш, телезрителаш. Алло! Так, вагон чохь положение ледара ю? Лоьхуш, ледара, хӀума дац. Ледара положение яц. Ледара положение яц. Дала хастам беш, кхузахь Ӏаш ду. Дела реза хуьлда сайцарна. Массарна хуьлда Дела реза. Бала болу, бала кхочу. Некъ дика хуьлда. Дела реза хуьлда. Так, со чу хьадогӀу, юха чу дерзар со. Тхо ледара дац. Сайцели, сайцели. ХӀа? Ведан, ведан!